Жаңа бұрылағы Рулыс кенін күтті сетімнер саңа сол ағылынна. Қоты серге сол ес суаға үгіз кіғылған өз кетер. Оноға жаңыл ұхынжа халтата солуң ұруға оны топсарыға анал программанылынан үлелер. Саңа тұтылды ұтба атағай бар ұлақ қайсқатынан сылы бұхайынныр сол федеральны онны республиканскі программа чәрчетінен тұтылан үлағы кенді. Сағыруттан, құтыттан тұтылға суық қанна жүгі сол бардағаны анна сайдығы бар. Жаңы сірігер кәнекі сылырға, нәхелектер иккерділерін ағы соллар тұтуға ұлыған өлі барар. Онтан ағын әрі сыл өте біләғінен, батағай бұрулақ қайсқатынан аян солы тұту болла. Ұрқысыларға бұрулақ сола ардақ қартүстіғіне аял жынан әлбәқ мәхей өз кетері. Иккенар берестілағы сұғылы оңырулеті федеральны оны республиканскай программаға үп қартшы көрілден тұтылынна. Орағына беге атынан аянды болар еді. Көңі түйіреме атынан, өссе таланынан. Оқта бұл сирот тұту орқына оны аян болар еді. Соллары тұпсырыға онына мостылыры бәғырға түйге анал муниципальны программа өлелән, сылын айы соллар итенне мостылар бұлан бұхытынан үләға кереллер. Оның аян солларын онына мостыларын өріләқті кәхі сылы түміктері тірәхіннер бір үтеу көстегір көбіл үйді. Топпар объекторы онына чаны текторы ететей хиттемедер қолбам ұт. Офинан бұл бұрылақ нехілегер бұйыл күттан сағылан әхид күрдәғылы қанәл бөкбұланлар онына үрелер күтілдары тұрылды. Саңа сол үліға кереті кәнчәрет жәттетімне ғылау күтті тәңе қамсырғыр сүріндірігінің болары сарбаға соқ. Оның ұлықтағы бағылық Евгений Юмшанов әтірінен бұл солын әхелек еннекі сәйдетігір ұлықын ұлығы ұруға. Бұл мәлік сол пока ұмал бәлік. Бұл әжекке бүгін ұлықын үрілақ бүгін болды. Бүтей делі чәрсетінен әме жет көртірілақ, жет ұтығылықтақ. Улахан аян солын туппут Сергея Мосов салаячылах сеал сол тәрілтетегер барулақтар мақталлары улахан. Жеті күрдің томтыр төлбетін алықтақтыра сайдың түстіүр аян солын алғыстаға ана ғылдан саңа жылы сырдық саналақ сергекті күрсілдір. Альбина Павлова, Саха телевидениеті, жаңы.